réflexion qui dépasse notre échelle, effectivement, qui est celle non pas de la prochaine, mais de la génération suivante. Vous savez que le président Fritch a été particulièrement actif sur la problématique du réchauffement climatique, la montée des eaux. Il y a eu un accord signé à Taputapuātea avec tous les leaders polynésiens. Et nous avons là ce projet qui finalement veut réfléchir, si un jour nous devions vivre sur l'eau, en tout cas dans notre région du Pacifique, comment est-ce que cette vie pourrait s'organiser, quelles seraient les technologies à déployer pour avoir finalement une île qui flotte. Ce qui nous intéresse, c'est bien entendu ce projet scientifique avant tout, hein. C'est une recherche, on va pas à pas. Je sais que beaucoup de Polynésiens s'interrogent en se disant : « Mais on a déjà des îles, elles ne sont pas toutes peuplées, nous ne sommes pas surpeuplés. » Il faut réfléchir à deux ou trois générations, effectivement. Ce projet se fera de toute façon ailleurs, si nous ne l'accueillons pas. Donc, il nous a semblé pour le gouvernement qu'il était important d'être partie prenante, de pouvoir les accueillir, pas de faire n'importe quoi, bien entendu. Et nous serons particulièrement vigilants, mais c'est aussi leur choix, au regard de la protection de l'environnement, de la protection de nos lagons. Mais je crois que nous avons là l'occasion d'accueillir un certain nombre de sommités, que ce soit dans des technologies de construction sur l'eau, donc l'architecture navale, et c'est d'ailleurs un Français qui vient, monsieur Jacques Rougerie, que ce soit sur les technologies du numérique, techniques aquacoles. Voilà, ça s'est jamais fait ailleurs. Alors, il y a des projets qui ont vu le jour, mais de manière différenciée, certaines d'habitat simplement sur l'eau. Vous savez qu'aux Pays-Bas notamment, leur nom l'indique, et donc ils ont dû reconquérir sur l'eau, la vie sur l'eau. D'autres ont pu éprouver des technologies sous-marines. Mais un projet qui réunit toutes ces techniques différentes, c'est une première et nous sommes particulièrement fiers que ça se fasse ici. Vous avez une idée de l'endroit où ça pourrait se faire, justement ? Non, ils ont exploré plusieurs sites, que ce soit sur Tahiti ou au Raromataʻi. Bien sûr, il leur appartiendra de faire des propositions et le gouvernement sera attentif à ce qui sera fait. Nous avons tenu aussi à leur rappeler, je l'ai fait ce matin, qu'il est important que ça se fasse en bonne concertation, en bonne discussion avec nos populations. Le maire de Makemo lui-même s'émouvait en disant : « Mais sinon, moi, je suis prêt à les accueillir à Makemo. » Donc, il y a plusieurs endroits où ça peut se faire en Polynésie. Ils doivent à la fois trouver le bon site, au regard des conditions naturelles, bien entendu, mais pouvoir aussi avoir les connexions, puisque c'est un projet scientifique, ils doivent pouvoir accéder à l'Internet haut débit, ils doivent pouvoir accéder à un certain nombre de facilités pour la vie qui va s'organiser autour de ce projet et avoir pour l'instant une surface à terre pour développer les différents projets qui se mettront bout à bout pour constituer cette île flottante. Ce que je veux dire, c'est qu'on tient à rassurer la population polynésienne, il ne s'agit pas encore une fois de faire n'importe quoi à n'importe quel prix. Il n'y a pas d'investissement de la Polynésie française, il n'y a pas d'argent public investi là-dedans, ils ne sollicitent pas de défiscalisation, pas de subvention. Par contre, ce sont des chercheurs, ce sont des scientifiques, ce sont des chefs d'entreprise qui viennent investir dans un projet qu'ils ont imaginé et ils veulent le faire chez nous. J'ai demandé aussi, au travers de mon discours de ce matin, que nos étudiants qui sont allés se former souvent très loin dans des technologies variées, d'ailleurs nos étudiants qui sont allés à Shanghai étaient là aussi ce matin, puissent être associés à ce projet pour qu'ils puissent venir enfin exprimer les savoirs et les savoir-faire qu'ils ont appris ailleurs chez eux. Là, nous avons la chance d'avoir un projet totalement privé qui peut se faire en Polynésie, encore une fois, sans argent public, avec simplement notre soutien moral, notre vigilance bien entendu, mais aussi notre bienveillance. Et je crois que la Polynésie doit être maintenant aussi une terre d'accueil des investisseurs. Teie upoʻoraʻa, mai roto mai hoʻi ra i teie feiā nō te fenua Marite ānei, Europa, mai roto mai rātou i te mau haʻapiʻiraʻa teitei roa aʻe o tā tātou e ʻite nei i roto i te ao tāʻatoʻa. Parau mau mea huru mataʻu riʻi ʻia hiʻo tātou i teie upoʻoraʻa, terā rā tē hinaʻaro nei te faʻatereraʻa hau fenua, faʻahoʻi te hau i roto, ʻia topa te hau i roto hoʻi ra i tō tātou mau feruriraʻa, nō te mea, eʻita mātou e huana nei, eʻita mātou e rave mā te ʻore e hiʻopoʻa maitaʻi, e aha teie upoʻoraʻa e faʻatupu i roto i tō tātou nei fenua. Tāʻu e nehenehe e haʻapāpū faʻahou atu, ʻaita hōʻē pene mai roto mai i te ʻāfata a te hau fenua i tuʻuhia i roto i teie upoʻoraʻa, terā rā, ʻua ineine hope roa rātou e faʻaʻohipa tā rātou faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua nō te faʻatupuraʻa i teie upoʻoraʻa ʻāpī. Manaʻo ʻāpī teie, feruriraʻa ʻāpī, te mea ē, e ʻere nō tātou. Nō tā tātou paha huaʻai tamariʻi, ʻaore rā, nō tā rātou tamariʻi ananahi. ʻIa feruri ātea tātou ē, ʻUa hiʻo maitaʻi rātou i hea rātou e hinaʻaro ai e faʻatupu teie ʻōpuaraʻa mai teie te huru i roto i te ao tāʻatoʻa, ʻua faʻaoti rātou e faʻatupu te tahi ʻōpuaraʻa ʻāpī i ʻō nei, i ʻō i tātou nei. Nō reira, fāriʻi tātou ia rātou, ʻia vai, e vai ra hoʻi te hau fenua i teie ʻōpuaraʻa, terā rā, e rāveʻa atoʻa teie nō te tautururaʻa, nō te fāriʻiraʻa tā tātou feiā tei haere nā te ara i tō rātou tau haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tā tātou mau tamariʻi e faʻaʻohipa tā rātou te mau ʻite tā rātou i ʻapo mai nā te ara i ʻō nei, i roto i tō tātou nei fenua. E rāveʻa teie ʻōpuaraʻa nō te faʻatupuraʻa te tahi mau ʻohipa ʻāpī, mau tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī i roto i tō tātou nei fenua. Terā noa te hiʻoraʻa. Tei roto rātou i te manaʻonaʻoraʻa e te tuatāpaparaʻa nō te mea e rave rau tā tātou mau motu tē nehenehe e fāriʻi rātou. Te mea hinaʻarohia te hau fenua, ʻia tūʻati maitaʻi tō rātou nei ʻōpuaraʻa, e te manaʻo o te feiā e ora nei i te vāhi tā rātou e māʻiti ananahi. ʻUa ʻite tātou, ʻua faʻaroʻo tātou te reo o te tāvana nō Makemo i te parauraʻa ē, ʻua ineine hope roa i te fāriʻiraʻa ia rātou i Makemo nei. ʻUa tere atoʻa rātou i te fenua, i te mau fenua Raromataʻi, e tei roto atoʻa rātou i te hiʻo maitaʻiraʻa i teie Tahiti iti tā tātou. Nō reira, tei roto ia rātou i te tuatāpaparaʻa i teie mahana, hiʻo atu ai tātou ananahi, i hea rātou e hinaʻaro ai e faʻatupu teie ʻōpuaraʻa, te mea pāpū, tā rātou e tītau nei te reni internet hoʻi rā, terā natirara, e te mau faʻaʻōhieraʻa nō tō rātou nei mau ʻōpuaraʻa i te pae hoʻi rā o te fenua, nō te mea, te mea e tītauhia, ʻia patuhia i teie mau rāveʻa, i te mau mōhiʻa, ʻia nehenehe e faʻatupu teie ʻōpuaraʻa i niʻa i te moana.